Lang Chethinglo Lunse Terang aheme kecho aphuthak APHLC asong atum kahumri dam. West Karbi Anglong Kheroni thana kaparu Lang Chethinglo Lunse Terang aheme kecho aphuthak APHLC asong ahin pen kahumri dam. Labangso kahumri dam along Rensing Rongphar ahin pen japonsi Mongol Sing Timung lapen Ronjit Tisso KSA Langmepi aro atum chetongdun. Labangso along kesung kepho ahem asor mate Lunse Terang aphan masap sovet pusitame akerap pajir tekanglo pusi APHLC Rensing Rongphar ahin pen nangpachinidun pusi North East Pei News ahemtun along birta nangpale. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Nelitum ta nelitum abang ave. Ta hajira kedam. Hajira dam aphi si oso a-ok reng non nini nithom lo. Oso aphan si hem pahon amat asor nini chodang oso nuve. Amat itum ta hajira dam roklo amat jok ta nangthekdun-ik pilong abang avedetlo. Ha me kecho ketangpo ahut ansi rat atum nangthekdun longlo. Amat laso nangthekdun thulong ahut anke kerapdun-ik apor ta ave-ikdetlo jo. Amat mar anta pipi ahormu lo kalokson ke. Japlo. Do sok ta mon ke mon kepho bak asok dolo. Pi ri longdunde pin khang yonglo. Mar tar gasu harlung khole phukok anta kachi-um ape ari anta ave pin khang yanglo. Longledetlo. Ta cholap angse lo. Chothailo Aadhaar, angton ID, SID, voter ID anta, longle patta pini adum ma? Longle patta abang pute avelang. Sar atum la pute ahok lo he. Non ta ne-ong atum alongle alongsi dodun bom ama abang non. Dono no kup lo, lasi dodun kok. Kenangsot a documents an me cholap lo dei. Documents ke ingtak ta chelongledetlo sar nelitum. Documents an abang ke. Me kecho ke anar lo. Anar lo. Baji 1 ra minute 15. La oso ke kolang lo. La abang jo. La heno dei. Keso oso ke koson nari kachepajok. Koson ne amun lo mane mat bang si bang arleng banghini ason ho kangpu. Ketheklong he. Mat oso oso mat ok reng no ta angsong si khardong song si me kartang ur jo. Laso chephere amat kurklo. Ama hong lang. Aphu keso. Ok reng no. Ok reng no dei. La heme choche aku pen ta thom phli bak dolo ok reng no. Amat pondet nang ta kam keklem nangji pondet nang ta ok reng no da apo pu. Amat nang hem le dolo. Ya le he. Sok ta ti rong rong lo. Mona ok reng no khang yang pu ta dak he si klem ya apo pu. Dak ha tibok orai dum an te dak han semar leng hai. Somar su bang he. Hala do apo ma mona pahang rai noi pu ya le. Me kecho ahut oso ta kesang pu. Amat kumane si kangthur thon si pathek ta. Noi bang hem ang tar pu mane arnam lo he. Arnam. Pensi oso abang ke jokdun chelo. Non ke arve kejang ekdom siksak tilo dei. Siksak tanglo jo. Non la angsi dolo jo. Jo si dei lo. Jo si dei lo dei. Jo si dei lo dei. Ini nangli men ke? Terang. Lunse Terang, nangli chor amen ke? Moina Timungpi. Moina Timungpi. Ke la nangli sopo bang ko-an osomar ke? Bang phli. Bang phli lo dei. Arloso. Akleng lo ma lake? Akleng lo. Arloso banghini, pinso banghini. Thang ta longledetlo sir. Thang longledetlo dei. Nelitum nangchele ahut ke. Laso ahut ahem la. Laso hem ahut non rat pensi nangkimpi lo dei. Rat pensi nangrap lo sir. Nangkajinso si. Amatsi nelitum ke la APHLC asong pen. La sar J I Kathar abang. Alangli rat aphan kethan kimi, lamthu lamdok pen kechenglok, aron alam pen kechenglok, kimi kechok khei angbong cherap nangji pu labangso alam J I Kathar sar abang thanpiklo, thanpiklo, laso kabudi pensi, laso kamatha pensi, nelitum pusitame APHLC asong pen pusitame thang nangkerap ason avedet pen pusitame hedi, la sapsuyat pusitame hala ni kabang ikan. Biasa he. Kabi side nelitum ta government pule kedolong pule kali. Ta la non dak ke kelang rap ari kedo, hala Karbi Lo Charli Asong along klemdun. Akorte kedo. Yang itu pen. Amatsi dak abang ke asapso-vet ahormu. Dei lo sir. Amat hala ni ta abang ege thani. La chotun aphuli an, la, abang ni. Abang ke la pine ahan chochang pon tuat tuat aphan. La kasu abang ke osomar aphan longpo. La pakni sonsi nangrap thuton. Kerap abang nelitum pen pusitame ko-an ma kerap ni ason abang nelitum nangpajir longledetlo. Setame pu non iphrang kevangji arni le ako kerap pon bomlo ne. Lasi non tongsekot abang ke nelitum pen pusitame la-ansi nangrap pon. longchot lo. Amat anta borning angsamiklo lapen ako nanglitum, nangli ning aklong pen amatha thu, dothu jilang pote kurvang thulo. Nelitum ta nanglitum aphansi cho akhap prong pensi dodun-iklo. Lasi nanglitum nangkanghon akajinso ko-an ma ke nanglitum aphansi nangchonghongdun-ikbomlo. Lasi an abang cherap chetulong nang, non ephrang ke vangji an pusitame. La non tongsekot aphan abang ke la-ansi nelitum nangrap thek, nangrap pon longchotlo. Documents pen ahin anta nanglitum documents ahin pusitame, voter ID ahin pusitame puthot nangkasemar pi pen nangpalong pijun thuji aphan nelitum pen pusitame nangcherap chetudunpo. Labang ke voter ID punon, ba Aadhaar punon, PAN card punon hedi. Nangtum xerox copy ahi thangta avelo ke di. Xerox copy ta avelo, thangta avelo. Asomar Aadhaar card, asomar Aadhaar card, Aadhaar card anta, date of birth anta chulaplo. Chulaplo di. Long documents an ke kelongle det angse lo. Bang phli osomar ta dolaplo ma? Dolaplo. Date of birth do-iklaplo ke di. Aadhaar anta do-iklaplo. Hala arni ke hui chini ke di. Arni ke chini atarik. Nangtum osomar aphan thek arni. Chini ke mane. Oh, chini ke di. Arni achiklo ningkan chini ke di. Hala chinilo pulote, chokpo.